Stop-Ronquidos nace ante la problemática social de que el 74% de nuestra población actual sufre de ronquido y las consiguientes apneas a posteriori. Una persona roncadora es una persona con falta de descanso, con sueño repetido y con una serie de lesiones cardiorrespiratorias y de aumento de presión arterial, entre otras cosas. Stop-Ronquidos utiliza la técnica del adelantamiento mandibular, de forma que cuando adelantamos nosotros la mandíbula mediante una pequeña férula similar a la de ortodoncia, adelantamos también la lengua y esta deja de comprimir el conducto por donde pasa el aire. Técnica que data desde el 1902 con un índice de éxito del 92% en todos los casos. Eso significa que esta técnica puede llegar a curar de forma definitiva tanto el ronquido como las posibles apneas existentes.